Pamiarsa, ring panguntat warsa, pangrauh wisatawan ring Tanah Lot ketahipun akéh. Nanging sané mangkin kajantenan nedunang sakadi sané kabaosang pedagang ring Tanah Lot. Ring makudang-kudang genah wisata, pangrauh wisatawan kajantenang nedunang. Sakadi sané kapanggihin ring wewidangan Tanah Lot. Sakadi sané kabaosang silih tunggil pedagang ring genah wisata Tanah Lot. Pedagang ngangken saking awuku puniki kawéntenan wisatawan akidik pisan. Wisatawan Tiongkok wiadin Thailand ketahipun ramia rauh ring Tanah Lot. Tiosan ring wisatawan dura negara, wisatawan domestik taler kawéntenanipun nedunang. Gimana kunjungan wisatawannya, Bu, semenjak isu Gunung Agung ini? Agak sepi nih kok. Sepinya terasa dari berapa lama? Ya, seminggu dah. Sekitar ya, seminggu. Kalau sebelum seminggu nika stabil, Bu, kunjungannya? Nggih, biasa nih kok. Agak ramean. Agak ramean, ya. Heeh. Berarti dibanding tahun sebelumnya yang nggak ada isu Gunung Agung, gimana, Bu? Berbanding banyak ya, Bu, ya? Lebih rame. Lebih rame dulu. Heeh, lebih dulu, lebih rame. Berarti sekarang termasuk kategorinya sepi sekali, kan, Bu? Sepi sekali. Biasanya ada berapa rombongan mungkin kalau nggak ada isu gitu? Bisa banyak biasanya. Ya, sampai lima, sampai empat gitu. Kalau sekarang? Paling dua, satu gitu. Banyakan pengunjungnya? Cina banyak. Cina. Cina sama Taiwan biasanya. Oh, tapi semenjak isu ini agak sepi memang. Heeh, berarti Ibu merasakan dampak dari Gunung Agung ini, ya? Heeh, sangat merasakan. Ketahipun wénten lima kantos kutus rombongan wisatawan ring warungipuné. Sané mangkin wantah siki kalih rombongan kémanten sané rauh. Parindikan puniki katureksain sangkaning pawesana erupsi Gunung Agung. Desak Aryani miwah Agus.